Pamiarsa, sesolahan pingit gandrung ring Pura Majapahit, Banjar Munang Maning, pinaka tetamian leluhur sane nglimbak ring tengahing krama Munang Maning, Denpasar. Kawentenannyane sampun wenten duk 1900-an ring tengahing alikan jaman. Rauh mangkin, sesolahan pingit inucap sampun ngranjing ring generasi kaping pitu, sane pinaka cihna kasumekenan krama ngemit tetamian budaya leluhure nguni. Jero Mangku Gede Yudana, pembina Gandrung Pura Majapahit maosang, sesolahan pingit inucap sampun wenten duk 1900-an tur puncaknyane kapanggih ring warsa 1940-an antuk pragina pinisepuh Gandrung daweg punika, sang sane sampun seda, I Ketut Manda. Tari Gandrung Munang Maning pinaka soroh pingit tari Gandrung daweg warsa 2013 sampun kaunggahang dados warisan budaya tak benda, kapingitang tur kasuciang, duaning ring tengahing alikan jaman modernisasi, paiketan dane maosang nenten meweh antuk nyiagayang regenerasi pragina Gandrung, indike inucap kamargiang pinaka cihna srada bakti majeng Ida Sesuunan sane malinggih ring Pura Majapahit, pamekasnyane Sang Hyang Taksu sane malinggih ring Galungan Gandrung. Lihat dari sejarah perkembangannya, sesungguhnya tari gandrung ini muncul di zaman feodalisme. Kemudian, sedangkan di Munang Maning, tarian gandrung ini mengalami puncak kejayaan di tahun 1940-an dengan penarinya yang sangat terkenal, pinisepuh kita bernama I Ketut Manda dan penabuhnya adalah I Ketut Yuda. Beliau adalah istilahnya maestro daripada tari gegandrungan di Munang Maning. Kenapa? Karena di tangan beliaulah tari gandrung Munang Maning sangat terkenal. Apalagi sekarang kita lihat generasi muda di Banjar Munang Maning luar biasa penggenerasiannya, kemudian dari segi eksistensinya, kemudian dedikasinya kita lihat. Apalagi anak cucu generasi muda kita ngabdi, ngayah bakti ring Pura Majapahit. Kebetulan juga Galungan Gandrung ini berstana di Pura Majapahit. Itulah keunikan di Pura Majapahit ini. Generasi kita tidak akan pernah terputus. Seniman, seniman tari, seniman tabuh tidak akan pernah hilang. Kenapa? Karena kami sudah betul-betul otodidak, betul-betul punya cinta kasih harmoni, ngayah srada bakti. Dengan seni kita ngayah, dengan bakti kita memohon kesehatan. Rauhe mangkin, pragina Gandrung Munang Maning sampun prasida ngranjing ring generasi kaping pitu. Lianan punika, anutin rasa ning nirmala ngaturang ayah, tur madasar manah tresna asih ring sajeroning ngraksa tetamian budaya sane katami inucap, paiketan dane sampun nyiagayang pragina anggen generasi kaping kutus miwah kaping sia. Perasaan saya senang dan bangga bisa menarikan gandrung ini dan bisa melestarikan kesenian sakral yang ada di Pura Majapahit. Harapan saya semoga tarian gandrung ini terus dilestarikan oleh generasi berikutnya. Pamekas ring Kota Denpasar, tari gandrung wantah sida kapanggih ring pat genah, inggih punika Munang Maning, Ketapian, Tembau Kelod, miwah Batan Kepah. Paiketan dane ngaptiang, sesolahan pingit Gandrung Munang Maning sida lestari pinaka warisan budaya tak benda, mangdane samian baga krama sayan gegiras nglestariang tetamian budaya inucap. Juliana, Bali TV.